Governu hakarak hadi'a kualidade edukasaun ho di'ak liután, tuir kompromisu ba programa governu nian. Tersa-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo hato'o lia hirak ne'e, hodi hatán ba preokupasaun deputadu sira ne'ebé kestiona maka'as kona-ba problema edukasaun, liuliu problema profesores kontratadu sira. Adérito afirma, Ministériu Edukasaun sei halo monitorizasaun ba kualidade servisu profesór sira-nian iha kada munisípiu, liuliu kona-ba oras tama servisu nian ho pontualidade. Ministériu Edukasaun hala'o hela mós esforsu hamutuk ho profesór sira ne'ebé ke funsionáriu públiku ona, estatutu karreira profisionál ona, ho Departamentu Edukasaun nian iha nivel nasionál, to'o munisípiu, to'o postu, sira hodi haree oinsá aulas la'o nafatin. Estuda mós horas de traballu, horas hanorin profesór sira-nian iha territóriu nasionál tomak. Balu profesór na'in 10, maibé horas servisu la to'o horas 8. Entaun, haree hotu kestaun ida-ne'e hotu hala'o servisu durante 7:30. Iha koridór ida dekretu-lei nian, rejime ida dekretu-lei regula ingresu espesiál nian. Ministériu Edukasaun, aleinde ne'e, haree mós kestaun infraestrutura eskola ninian, ne'ebé tinan barak nia laran, liuliu últimus 6 meses, la iha manutensaun. Hanesan ohin deklarasaun deputadu sira-nian. Se ita dehan grave, deklarasaun deputadu sira-nian ohin, komu deklarasaun polítika nian grave, ohin ha'u dehan ona resposta la mai deputadu sira, se bankada sira ne'e, ohin loron ne'e, ohin loron ne'e, deklara ne'e, signifika forsa polítika sira ohin loron ne'e Parlamentu ne'e kontribui ba situasaun grave iha setór saúde nian, kestaun infraestrutura, kestaun profesór sira kontratadu, ne'ebé tempu barak governasaun anteriór la rezolve. I governu Portantu, bankada KHUNTO liuhusi deklarasaun polítika hato'o katak, KHUNTO nia pozisaun klaru dezde iha diskusaun orsamentu retifikativu 2023 no programa loron 120 iha nonu governu konstitusionál nian. Bankada KHUNTO ezije atu transforma profesores kontratadu ne'ebé iha ona esperiénsia hanorin durante tinan barak bele ba permanente, depois bele rekruta tan profesores foun, bazeia ba dadus realístiku ne'ebé kobre eskola iha territóriu Timor-Leste. Nune'e labele kria konfuzaun no lori risku ba profesores sira-ne'e, inklui halo estudante sira kontinua sai vítima nafatin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.